Karolina pärast see otsus saigi tehtud, et Soome kolida. Kuna lapse koolide sai alguse, siis otsustasime, et Soomesse saab tee. No minu jaoks oli hästi oluline see, et laps saaks pehmelt maanduda omas emakeeles. Ja otsisingi netist erinevad valikuid ja Martil oli see hästi suur üllatus, kui ma ütlesin, et siin piirkonnas ongi Eesti Soome kool. Mina olen väga rahul sellega, et mulle meeldib seal koolis käia ja õhkkond on hästi tore ja mugav. Kas see on ka sinu jaoks oluline, et kui sa lähed oma vanaemale ja vanaisele külla, et sa saad nendaga eesti keeles rääkida? Jaa, väga oluline. Jaa, et sa tunned, et sul on see side siis ikkagi oma selle sünnimaaga, kus on pärinevad sinu juured. Just. Meie vanemad, Karolina ja nende vanevanemad, on Eestis, siis ka nende omavaheline suhtlus läheb keerulisemaks ja muude teiste sõprade ja sugulastega, et selle pärast on see minu arust tähtis, et lapsel on olemas see oma emakeel, oma taust ja see püsiks. Koolisüsteem on selline, et seda viiakse rohkem ja rohkem nagu Soome poole, aga sellegi poolest sealt antakse hea põhi selle eesti keelele. Noh, mu klass on eesti keelne, mul on hästi palju eesti sõpru seal, et siis ma saan suhelda ka eesti keeles väga palju, et jah. Selge on see, et kui me oleme teatud maas, siis peab selle teatud maa kultuuri ja keelega hakkama saama ja süsteemidega hakkama saama, aga sellepärast ei saa minust teile põhjust nagu hävitada ära seda meie enda tausta ja minu arust kannatakse ta nagu ikkagi nii palju kui vähegi võimalik on hoida. Eks kõige tähtsam ongi see, et laps oleks omas keskkonnas, sest kodukeel on eestlastel ju eesti keel, ma eeldan. Ja sõbrad ja kõik see eesti kultuuri hoidmine, et see on hästi oluline. Okei, eesti keel on väike keel maailmas, aga meid eestlased on ümber maailma igal pool. Ja me suudame suhelda ka omas keeles. Me oleme 100% rahul selle valikuga, mida me oleme teinud ja me jätkame oma eestikeelset suunda, sest Martin nüüd läheb sügisel kooli ja loodame, et pääseb eesti klassi.